Sammāsambuddhaṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gato. ข้าพเจ้าถึงแล้วซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ตรัสรู้เองชอบพระองค์ใด ว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยจริง Imehi sakkārehi taṃ bhagavantaṃ abhipūjayāmi. ข้าพเจ้าบูชาซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ Yamahaṃ svākkhātaṃ bhagavatā dhammaṃ saraṇaṃ gato. ข้าพเจ้าถึงแล้วซึ่งพระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดีแล้วเหล่าใด ว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยจริง Imehi sakkārehi taṃ dhammaṃ abhipūjayāmi. ข้าพเจ้าบูชาซึ่งพระธรรมเหล่านั้น ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ Yamahaṃ supaṭipannaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato. ข้าพเจ้าถึงแล้วซึ่งพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีแล้วหมู่ใด ว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยจริง Imehi sakkārehi taṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. ข้าพเจ้าบูชาซึ่งพระสงฆ์หมู่นั้น ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ Yamaṃ āropayaṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gatā, purisa pabbajitā, yo no bhagavā satthā, yassa ca mayaṃ bhagavato dhammaṃ ārochema. Imehi sakkārehi taṃ bhagavantaṃ sasaddhammaṃ sasāvakasaṅghaṃ abhipūjayāma. Handa dāni mayantaṃ bhagavantaṃ vācāya abhigāyituṃ pubbabhāganamakārañceva buddhānussatinayañca karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Taṃ kho pana bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato: Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Handa mayaṃ buddhābhigītiṃ karoma se. Bhagavatarahantavaradattiguṇābhiyutto, suddhābhiñāṇakaruṇāhi samāgatatto, bodhesi yo sujanataṃ kamalaṃ va sūro, vandāmahaṃ tamaraṇaṃ sirasā jinendaṃ. Buddho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, paṭhamānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Buddhassāhasmi dāso va, buddho me sāmikissaro. Buddho dukkhassa ghātā ca, vidhātā ca hitassa me. Buddhassāhaṃ niyyādemi saraṇaṃ patiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Dhammassāhasmi āsavadhammamesāmi kissaro. Dhammo dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Dhammassāhaṃ nigghāte me sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi dhammasseva sudhammataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Handa mayaṃ saṅghānussatinayaṃ karoma se. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Handa mayaṃ saṅghābhigītiṃ karoma se. Saddhammajo supaṭipattiguṇādiyutto, yoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṅghaseṭṭho, sīlādidhammapavarāsayakāyacitto, vandāmahaṃ tamariyānaṃ gaṇaṃ susuddhaṃ. Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Saṅghassāhasmi dāso va, saṅgho me sāmikissaro. Saṅgho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Saṅghassāhaṃ nigghāte me sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Handa mayaṃ ovātapātimokkādipāṭhaṃ bhaṇāma se. Uddiṭṭhaṃ bhūtena bhagavatā jānatā passatā arahatā sammāsambuddhena ovātapātimokkhanti gāthāhi. Khantī paramaṃ tapo titikkhā, nibbānaṃ paramaṃ vadanti buddhā. Na hi pabbajito parūpaghātī, brāhmaṇo hoti paraṃ vihetayanto. Dhammapāpassa akaraṇaṃ, kusalassūpasampadā, dakkhitāpariyodapanaṃ, etaṃ buddhāna sāsanaṃ. Anūpavādo anūpaghāto, pātimokkhe ca saṃvaro, mattaññutā ca bhattasmiṃ, pattañca sayanāsanaṃ, adhicitte ca āyogo, etaṃ buddhāna sāsananti. Anekapariyāyena kho pana tena bhagavatā jānatā passatā arahatā sammāsambuddhena sīlaṃ sammadakkhātaṃ, samādhisammadakkhāto, paññā sammadakkhātā. Katañca sīlaṃ sammadakkhātaṃ bhagavatā etimenapi pariyāyena sīlaṃ sammadakkhātaṃ bhagavatā uparimenapi pariyāyena sīlaṃ sammadakkhātaṃ bhagavatā. Katañca etimena pariyāyena sīlaṃ sammadakkhātaṃ bhagavatā. Idha ariyasāvako pāṇātipātāpaṭivirato hoti. Adinnādānāpaṭivirato hoti. Kāmesumicchācārāpaṭivirato hoti. Musāvādāpaṭivirato hoti. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānāpaṭivirato hotīti. Evaṃ kho etimena pariyāyena sīlaṃ sammadakkhātaṃ bhagavatā. Katañca uparimenapi pariyāyena sīlaṃ sammadakkhātaṃ bhagavatā. Idha bhikkhu sīlavā hoti. Pātimokkhasaṃvarasaṃvutto viharati ācāragocarasampanno anumattesu vajjesu bhayārassāvī samādāya sikkhati sikkhāpadesūti. Evaṃ kho uparimena pariyāyena sīlaṃ sammadakkhātaṃ bhagavatā. Katañca samādhisammadakkhāto bhagavatā etimenapi pariyāyena samādhisammadakkhāto bhagavatā. Uparimenapi pariyāyena samādhisammadakkhāto bhagavatā. Katañca etimena pariyāyena samādhisammadakkhāto bhagavatā. Idha ariyasāvako ussagārammaṇaṃ karitvā labhati samādhiṃ, labhati cittassekaggataṃti. Evaṃ kho etimena pariyāyena samādhisammadakkhāto bhagavatā. Katañca uparimena pariyāyena samādhisammadakkhāto bhagavatā. Idha bhikkhu vivicceva kāmehi vivicca akusalehi dhammehi savitakkaṃ savicāraṃ vivekañca pītisukhaṃ paṭhamaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Vitakkavicāraṇaṃ vūpasamā ajjhattaṃ sampassādanaṃ cetaso cetovihaṃ avitakkaṃ avicāraṃ. Samādhicca pītisukhaṃ dutiyaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Pītiyā ca virāgā ca upekkhako ca viharati. Tato ca sampajāno sukhañca ca kāyena paṭisaṃvedeti. Ñātaṃ kariyā ācikkhantiyupekkhako samādhisukhā viharīti. Tatiyaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Sukhañca ca pahānā dukkhassa ca pahānā pubbevā somanassādomanassānaṃ atthaṅgamā anukamā sukhaṃ upekkhā santi parisuddhi. Catutthaṃ jhānaṃ upasampajja viharatīti. Evaṃ kho uparimena pariyāyena samādhisammadakkhāto bhagavatā, kathañca paññāsammadakkhātā bhagavatā, etimenapi pariyāyena paññāsammadakkhātā bhagavatā, uparimenapi pariyāyena samādhisammadakkhāto bhagavatā, kathañca etimena pariyāyena paññāsammadakkhātā bhagavatā, idha ariyasāvako paññavā hoti. Puraññatthagāminiyā paññāsamannāgato ariyāya nibbedhikāya sammādukkhakkayagāminiyāti. Evaṃ kho etimena pariyāyena paññāsammadakkhātā bhagavatā, kathañca uparimena pariyāyena paññāsammadakkhātā bhagavatā, idha bhikkhu idaṃ dukkhanti yathābhūtaṃ pajānāti. Ayaṃ dukkhasamudayoti yathābhūtaṃ pajānāti. Ayaṃ dukkhanirodhoti yathābhūtaṃ pajānāti. Ayaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadāti yathābhūtaṃ pajānātīti. Evaṃ kho uparimena pariyāyena paññāsammadakkhātā bhagavatā, sīlaparibhāvito samādhimahāphalo hoti mahānisaṃso. Samādhiparibhāvitā paññā mahāphalā hoti mahānisaṃsā. Paññāparibhāvitaṃ cittaṃ samadeva āsavehi vimuccati. Seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Bhāsitā kho pana bhagavatā parinibbānasamaye ayaṃ pacchimavācā: Handadāni bhikkhave āmantayāmi vo, vayadhammā saṅkhārā, appamādena sampādethāti. Bhāsitañcidaṃ bhagavatā. Seyyathāpi bhikkhave yāni kānici saṅkhārānaṃ upādānaṃ panajātāni, sabbāni tāni attipade samotthantaṃ gacchanti, attipadaṃ tesaṃ aṅgamaggāyāti. Yadidaṃ mahantantena, evameva kho bhikkhave ye keci kusalā dhammā, sabbe te appamādamūlakā appamādasamutthasahaná, appamādo tesaṃ aṅgamaggāyatīti. Tasmātihamhehi sikkhitabbaṃ, dipāpekkhā bhavissāma, atthi sīlasikkhā samādāne, atthi cittasikkhā samādāne, atthi paññāsikkhā samādāne, appamādena sampādessāmāti. Evañhi no sikkhitabbaṃ. Handa mayaṃ karaṇīyamettasuttaṃ bhaṇāma se. Karaṇīyamatthakusalena, yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, ca dūre vasanti avidūre, sutvā sampavesi vā, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ, āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu, mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ, mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā, sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma, sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Handa mayaṃ bojjhaṅgaparittaṃ bhaṇāma se. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyaṃ pīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Handa mayaṃ uṇhissavijayaṃ gāthāyo bhaṇāma se. Atthi uṇhissavijayo dhammo loke anuttaro, sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivajje rājadaṇḍe amanussehi pāvake, byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena vā, sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamāritaṃ. Tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care, tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ, paresaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhatīti. Namo me sabbabuddhānaṃ uppannānaṃ mahesinaṃ, taṇhaṅkaro mahāvīro, medhaṅkaro mahāyaso, Supaṇṇo dhīro revato rativaḍḍhano, sobhito guṇasampanno anomadassī januttamo, padumo lokapajjoto nārado varasārathī, padumuttaro sattasāro sambhito appaṭipuggalo, sujato sabbalokaggo piyadassī narāsabho, atthadassī kāruṇiko dhammadassī tamonudo, tisso asamo loke tisso ca vadataṃ varo, phusso ca varado buddho vipassī ca anūpamo, sikhī sabbahito satthā vessabhū sukhadāyako, kakusandho satthavāho koṇāgamano raṇañjaho, kassapo sirisampanno gotamo sakyapuṅgavo. Ete caññe ca sambuddhā anekasatakoṭayo, sabbe buddhā asamasamā, sabbe buddhā mahiddhikā, sabbe dasabalūpetā vesārajjehupāgatā, sabbe te paṭijānanti dasapaṇḍānamuttamaṃ. Sīhanādaṃ nadantete parisāsu visāradā, brahmacakkaṃ pavattenti loke appaṭivattiyaṃ. Upetā buddhadhammehi aṭṭhārasahi nāyakā, dvattiṃsalakkhaṇūpetā sītyānubyañjanādharā, byāmappabhāya suppabhā sabbe te munikuñjarā. Buddhasabbaññuto ete sabbe khīṇāsavā jinā, mahappabhā mahātejā mahāpaññā mahabbalā, mahākāruṇikā dhīrā sabbesānaṃ sukhāvahā. Dīpā nāthā patiṭṭhā ca tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ, gatibandhū mahassāsā saraṇā ca hitesino, sadevakassa lokassa sabbe ete parāyanā. Tesāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisuttame, vacasā manasā ceva vandāmi te tathāgate, sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ, tehi tvaṃ rakkhito santo mutto sabbabhayena ca, sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā puratthimāsmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena viruḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā bhummaṭṭhā devānaṃ yā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakkhīlaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āguṃ paccekavasavattino, tesañca majjhato āga hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Yo sannisinno varabodhimūle, māraṃ sasenaṃ sujitaṃ jinitvā, sambodhimāgacchi anantañāṇo, lokuttamo taṃ paṇamāmi buddhaṃ. Aṭṭhaṅgiko ariyapatho janānaṃ, mokkhappavesāya ujū ca maggo, dhammo ayaṃ santikaro paṇīto, niyyāniko taṃ paṇamāmi dhammaṃ. Saṅgho visuddho varadakkhiṇeyyo, santindriyo sabbamalappahīno, guṇehi nekehi samiddhipatto, atāsavo taṃ paṇamāmi saṅghaṃ. Yo gabbhakoṭehipi appamāyaṃ, dānaṃ karonto atiduṅkarāni, gehaṃ kato lokahitāya nātho, namo mahākāruṇikassa tassa. Asammudhaṃ buddhanisevittaṃ yaṃ, bhavābhavaṃ gacchati jīvarogho, namo avijjādikilesejalabhisaṃsino dhammavarassa tassa. Guṇehi yo sīlasamādhipaññāvimuttijhānapabbuttihi yutto, etaññāṇaṃ kusalattikānaṃ, tamariyasaṅghaṃ sirasā namāmi. Iccevamantannamassaneyyaṃ, namassamāno ratanattayaṃ yaṃ, puññābhisandaṃ vipulaṃ alatthaṃ, tassānubhāvena parikittāya susamāraddhāya ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhā. Katame ekādasa? Dukkhaṃ supati, dukkhaṃ paṭibujjhati, na pāpakaṃ supinaṃ passati, manussānaṃ piyo hoti, amanussānaṃ piyo hoti, devatā rakkhanti, nāssa aggi vā visaṃ vā satthaṃ vā kamati, tuvaṭaṃ cittaṃ samādhiyati, mukhavaṇṇo vippasīdati, asammūḷho kālaṃ karoti, uttariṃ appaṭivijjhanto brahmalokūpago hoti. Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya ime ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Handa mayaṃ atītapaccavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto, so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto, so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Handa mayaṃ abhiṇhapaccavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Jarādhammomhi jaraṃ anatīto. เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ Byādhidhammomhi byādhiṃ anatīto. เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ Maraṇadhammomhi maraṇaṃ Handa mayaṃ pattidānaṃ gāthāyo bhaṇāma se. Paññāsitāni gatassa, ñāṇaññāni katāni me, tesañca bhāgino hontu, sattānantāppamāṇakā. Ye piyā guṇavantā ca, mayhaṃ mātāpitādayo, diṭṭhā me cāpyadiṭṭhā vā, aññe majjhattaverino, sattā tiṭṭhanti lokasmiṃ, te bhummā catuyonikā, paccekacatuvokārā, saṅghāsantā bhavābhave. Ñātaṃ ye pattidānaṃ me, anumodantu te sayaṃ. Ye cimaṃ nappajānanti, devā tesaṃ nivedayuṃ. Mayā dinnāna puññānaṃ, anumodanahetunā, sabbe sattā sadā hontu, averā sukhajīvino. Khemappadañca pappontu, tesāsā sijjhataṃ subhā. Handa mayaṃ devatādīnaṃ pattidānaṃ karoma se. Yā devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. Handa mayaṃ paṭisallātiṭṭhānaṃ gāthāyo bhaṇāma se. Iminā puññakammena, upajjhāyā guṇuttarā, ācariyūpakārā ca, mātā pitā ca ñātakā, suriyo candimā rājā, guṇavantā narāpi ca, brahmamārā ca indā ca, lokapālā ca devatā, yamo mittā manussā ca, majjhattā verikāpi ca, sabbe sattā sukhī hontu, puññāni pakatāni me, sukhañca tividhaṃ dentu, khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena, iminā uddisena ca, khippāhaṃ sulabhe ceva, taṇhupādānachedanaṃ. Ye santāne hīnā dhammā, yāva nibbānato mamaṃ, nassantu sabbadā yeva, yattha jāto bhave bhave. Ujucittaṃ satipaññā, sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ, kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho, dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca, saṅgho nāthottaro mamaṃ. Tesottamānubhāvena, mārokāsaṃ labhantu mā. Handa mayaṃ paramedhamahārājābhithutigāthāyo bhaṇāma se. Mahāvajirālaṃ paṭibhāveyya, laddhassa ca paccayo ca, deseccatthaparādesā, idakālasuke tassa. Tato vatthayikā sabbe, samaggā santi jīvito, tiyā hetaṃ tiyā yanti, bhavanti laddhapattikā. Dāmakkiyā ca sabbesaṃ, tayādeso virocati, nānādesesu paññāto, nirbhayo nirupaddavo. Idāni so mahārājā, savesattatisamāyuto, idise maṅgale kāle, temassa jayamaṅgalaṃ. Ratanattayānubhāvena, ratanattayatejasā, paramendamahārājā, sayānaṃ nandivaḍḍhano, cirañjīvato dīghāyu, vaṇṇupeto sukhethito, balūpeto ca sabbadā, bhavatu sabbamaṅgalaṃ. Sarīrañce patiṭṭhāto, niccaṃ bhadrāni passato, sabbe mahiddhikā devā, abhipālentu naṃ sadā. Ciraṃ tiṭṭhato lokasmiṃ, sammāsambuddhasāsanaṃ.